Bonjour, je suis Jérôme Effred, ludodida, je suis professeur des écoles. Ma mission, ton plaisir d'apprendre. Aujourd'hui, je te présente mon top 12 des poésies niveau CM1, CM2 sur le thème des arbres. Voici le sommaire de cette vidéo. Et voici le même sommaire mais sous forme de carte mentale. Tu remarqueras que chaque poésie, au fur et à mesure de la présentation, est associée à une petite image. Et donc cette carte mentale te présente d'un coup d'œil les 12 poésies que nous allons rencontrer. Top 1. Les 3 noisettes. 3 noisettes dans le bois, tout au bout d'une brindille, dansaient la capucine vivement au vent, envirant ainsi que fille de roi. Un escargot vint à passer. « Mon beau monsieur, emmenez-moi dans votre carrosse, je serai votre fiancée !» disaient-elles toutes trois. Mais le vieux sire sourd et fatigué, le sire aux 4 cornes, sous les feuilles, ne s'est point arrêté. Et c'est l'ogre de la forêt, je crois, c'est le jeune ogre rouge, gourmand et futé, Monseigneur l'écureuil, qui les a croqués. Tristan Klingsor. Top 2. La pomme et l'escargot. Il y avait une pomme à la cime d'un pommier. Un grand coup de vent d'automne la fit tomber sur le pré. « Pomme, pomme, t'es-tu fait mal ?»« J'ai le menton en marmelade, le nez fendu et l'œil poché. » Elle tomba, quel dommage, sur un petit escargot qui s'en allait au village, sa demeure sur le dos. « Ah, stupide créature !» gémit l'animal cornu. « T'as défoncé ma toiture, et me voici faible et nue. » Dans la pomme, à demi-blette, l'escargot, comme un gros ver, rongea, creusa sa chambrette afin d'y passer l'hiver. « Ah, mange-moi !» dit la pomme, « puisque c'est là mon destin. Par testament, je te nomme héritier de mes pépins. Tu les mettras dans la terre vers le mois de février. Il en sortira, j'espère, de jolis petits pommiers. » Charles Vildrac. Top 3. Bonjour. Comme un diable au fond de sa boîte, le bourgeon s'est tenu caché. Mais dans sa prison trop étroite, il bâille et voudrait respirer. Il entend des chants, des bruits d'ailes, il a soif de grands jours et d'air. Il voudrait savoir les nouvelles, il fait craquer son corset vert. Puis, d'un geste brusque, il déchire son habit étroit et trop court. « Enfin !» se dit-il, « je respire, je vis, je suis libre. Bonjour. » Paul Géraldi. Top 4. Une graine voyageait. Une graine voyageait toute seule pour voir le pays. Elle jugeait les hommes et les choses. Un jour, elle trouva joli le vallon et agréable quelques cabanes. Elle s'est installée sur l'herbe auprès d'une fontaine et s'est endormie. Pendant qu'elle rêvait, elle est devenue brindille. Et la brindille a grandi, puis s'est couverte de bourgeons. Les bourgeons ont donné des branches. Tu vois ce chêne puissant? C'est lui, si beau, si majestueux, cette graine. « Oui, mais le chêne ne peut pas voyager. » Alain Bosquet. Top 5. Révolte. Un jour, les arbres aussi en auront plein le tronc. Fini le susurrement des feuillages. Ils viendront du sud. Ils viendront du nord. Ils viendront du ciel. Dévaleront les montagnes. Monteront des profondeurs, gonflés de sève, chargés de graines. En moins de 2, ils goberont les déserts et viendront nous chatouiller l'âme aux portes de nos villes. Ils boiront l'eau de nos rivières et mangeront nos pierres. Nos nuits
seront tapissés de fauve, et les serpents entreront dans nos baignoires. Le craquement des écorces crèvera nos tympans, et tandis que des lianes nous coudront sur nos couches, la mousse mettra pied sur nos poitrines. D'Agadès. Top 6. Le sapin de Noël. Le petit sapin sous la neige rêvait aux beaux étés fleuris. Bel été, quand te reverrai-je, soupirait-il sous le ciel gris. Dis-moi quand reviendra l'été, demandait-il au vent qui vente, mais le vent sans jamais parler s'enfuyait avec la tourmente. Vint à passer sur le chemin un gaillard à grande moustache. Hop là! En 2 coups de sa hache a coupé le petit sapin. Il ne reverra plus l'été, le petit sapin des montagnes. Il ne verra plus la gentiane, l'anémone et le foin coupé. Mais on l'a paré de bougies, saupoudrées de neige d'argent, des clochettes de féerie pendent à ses beaux rameaux blancs. Le petit sapin de Noël ne regrette plus sa clairière, car il rêve qu'il est au ciel, tout vêtu d'or et de lumière. Pernette Chaponnière. Top 7. Arbre. Tu es plus souple que le zèbre, tu sautes mieux que l'équateur. Sous ton écorce, les vertèbres font un concert d'oiseaux moqueurs. J'avertirai tous les poètes, il ne faut pas toucher aux fruits. C'est là que dorment les comètes et l'océan s'y reconstruit. Tu es léger comme un tropique, tu es plus sage qu'un poisson. Dans chaque feuille, une réplique est réservée pour ma chanson. Dès qu'on t'adresse la parole, autour de toi s'élève un mur. Tu bats des branches, tu t'envoles, c'est toi qui puniras l'azur. Alain Bosquet. Top 8. 3 feuilles mortes. Ce matin, devant ma porte, j'ai trouvé 3 feuilles mortes. La première, au ton de sang, m'a dit « bonjour » en passant, puis au vent s'en est allée. La seconde, dans l'allée, au creux d'une flaque d'eau, a sombré comme un bateau. J'ai conservé dans ma chambre la 3e couleur d'ambre. Quand l'hiver sera venu, quand les arbres seront nus, cette feuille desséchée contre le mur accrochée me parlera des beaux jours dont j'attends le gai retour. Raymond Richard. Top 9. L'automne. On voit tout le temps en automne quelque chose qui vous étonne. C'est une branche tout à coup qui s'effeuille dans votre cou. C'est un petit arbre tout rouge, un d'une autre couleur encore, et puis partout ces feuilles d'or qui tombent sans que rien ne bouge. Nous aimons bien cette maison, mais la nuit sitôt va descendre. Retournons vite à la maison, rôtir nos marrons dans la cendre. Lucie de la rue Mardru. Top 10. Jour pluvieux d'automne. Une feuille rousse que le grand vent pousse dans le ciel gris-bleu, l'arbre nu qui tremble et dans le bois semble un homme frileux. Une gouttelette comme une fléchette qui tape au carreau, une fleur jaunie qui traîne sans vie dans la flaque d'eau. Sur toutes les choses, des notes moroses, des pleurs, des frissons, des pas qui résonnent. C'est déjà l'automne qui marche en sifflant sa triste chanson. Michel Beau. Top 11. Matin d'octobre. C'est l'heure exquise et matinale que rougit un soleil soudain. À travers la brume automnale tombent les feuilles du jardin. Leur chute est lente, on peut les suivre. Du regard en reconnaissant le chêne à sa feuille de cuivre, l'érable à sa feuille de sang. Les dernières, les plus rouillées, tombent des branches dépouillées. Mais ce n'est pas l'hiver encore. Une blonde lumière arrose la nature, et, dans l'air tout rose, on croirait qu'il neige de l'or. François Copé. Top 12. Automne européen.
L'automne piétina chaque arbre de ses bottes grises et mouillées. Les assauts répétés du vent firent trembler la moindre branche. Les étoiles d'érable jaunies, abandonnées, transies de froid, tombèrent les unes après les autres, s'entassèrent dans de simples flaques. Qui aurait pu imaginer un tel génocide de la nature qu'un été ne suffirait plus à effacer de nos mémoires? Jérôme et Fred. Je te reprojette ici la carte mentale des 12 poésies que je viens de te présenter. Tu peux ainsi les remémorer rapidement d'un clin d'œil et peut-être en choisir une pour l'apprendre par exemple. Eh bien, à vous de jouer!